reka nsubire ndagweka ndse nshuti munyanywanya wacu kuri wowe wumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kurimboresha ku gihe yacu ari no hiyanya yaburundi niyo sitivi ndagwaye mwiriwe cyangwa imwana mutse bivanye n'aho muherereye biragoye gutahura neza ko kosobik w'umukuru w'igihugu ndayishimiye yo yokemea umugambi wo gutembagaza ubutegetse mu gihugu ivyo vyose turaza kuvyumviriza mu makuru akomeye cyane kudushikira nga mu ahejeje kudushran mugihugu ndagwe ndaoye kzinshuti munywanyi kuri we wumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa yacu ari n no yanyu New TV abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini abatwumviriza muherereye irya nino kumigani y'amakunguyakure reka ndaguhe az nshuti munywanyi wacu kuri wowe uri komviriza ibigana vyacu uheree mugihugu caccuburundi agiye atandukanye uisata itandukanye yiugutuabemi ayamakuuyaeuuhii ay, Burundi cacucuburundinabwira kuri akakanya na makuru agezweho kandi adushikiye akakanyangki kuri wowe wwaeee gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora anikokaryo ndabona ko munsi y'iyi videwo urabandikije ijambo usabune ucyo nde ko uracurabona hari akazu ugendanwa nkeney ucyo nde ko tujye turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imboneshakuri yacu ari noya nyirya burundu news tv aka kanya rero ingingo nkuru nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane aje kudushikira avugwa muri politiki umutekano n'agateka k'akazina muntu kuri ubu ngubu ibintu byaba biheje gukomera cyane mu gihugu cyacu Burundi nyuma y'uko generale prime niyo ngabo yaje gufatirwa ingingo ikomeye cyane n'ibihangange bikomeye mu gihe

ibindi byo bije gukomera cyane abaturungikira amakuru bayerereye mu butegetsi bw'u Burundi barungika amakuru bayerereye mu bisata bitandukanye bajije kudushitsa ko inkuru zikomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane ajije kudushikira bika mu nyuma z'uko amakuru cyane cane kurishikira nga mu gihugu Burundi akakanya jerivendirakobuca umushikiranganji wambere nga mu gihugu cacuburundi yobahejeje kwanka umugambi wo kushira idokere no gusinya kuri iyo dokere yarungikiwe n'umukuru w'igihugu Major evaristo ndayishimiye general Premier primnyongab mu mabanga nyuma y'uko General prime niyongabo yibonekeje mu bikorwa bitandukanye bijyanye no gutembagaza ubutegetsi no kugumura igisodi ibyo byose rero gerevendera ko buca iyobayereye akarengwa ko atashobora gukurura general prime niyongabo mu mabanga ariko nanone tutibagere ko umukuru w'igihugu nawe afise itegeko rikomeye cyane turibunze kugaruka ko muri aya makuru akomeye cyane biri mu nyuma z'uko umukuru w'igihugu yoba atanguye umugambi wo gushyigikira ko kere nkuru nziza yiyongora igisodo aca uburundi ese rero turaza kubigaruka ko turabe neza imvuzabyo kuri ubu ngubu amakuru akomeye cyaneje kudushikira uko umwe mu baryango ba jenale arenga iwe mu bunyuni yoba ariko aragera amibe nyuma y'uko ari amakuru akomeye cyane twatambukije ngaha twababwiye ko jenale arenga iwe mu bunyuni yoba agiye kuborezwa igufwa nk'uko biri ko biraba mu rero rya gitega twabwiye amakuru akomeye cyane ko kuri ubu ngubu umutambukanyi w'umukuru w'igihugu nyacu wa jenale majora evaristo ndayishimiye ariko aratira

mu gihugu hari n'ayandi makuru avurwa ngo amugi uca mu bucucu burundu ko mu mugambwe k'ubutegetsi wa sedef dede ariko arakorwa amabi menshi cyane nabyo mwarabyumvirije ko muri sedef dede kuri ubu ngubu hakorerwa amabi ateye ubwoba ku batari ko baravuga rumwe n'uwo mugambwe ayo makuru nandi twabateguriye turaza kuyumviriza mu idonidorya amakuru tubandanya tubashyitsa ko kurimboresha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi news tv igisoda cyaba gihesheje kwaka itegeko rikomeye cyane riko rirashyirwa kubona umukuru w'igihugu igihugu nyacu wari majoro evaristo ndayishimiye ry'uko gisoda cirongorwa na keri nkurunzizi umuhungu w'umuyisilie peteri nkurunzizi ibi byose rero bishije kudushikira bikaba mu nyuma z'uko igisodaco gishaka ko jire ndeba ku bwayo ariwe ashobora kurongora igisoda ibi byose rero turabyumviriza muri aya makuru akomeye cyane aba yajeje kudushikira nga kurimba na shakurini yacu ari nayo yanyuye murundu niyuzi tv nayo andi makuru akomeye cyane biravugwa ko umushyikiranganzira wa mbere jelive ko buca batazirandakugarika yarongye igiwe ikete ryo gushyira ko umukono nyuma y'uko ryari rivuye mu biro by'umukuru w'igihugu akaba ari ikete ryemeza neza ko reva ya n'undi kuri yo n'akarwi kiwe bashobora kuba bagiye gukurwa mu mabanga ibyo byose ariko ntiwokemera kandi ntiwosigurirwa neza ibijyanye n'uburyo reva ya n'undi kuri yo umunyamabanga mukuru w'umugabo uriho utegetseho wasanete dede ashobora gukurwa mu ibanga ibi byose rero you <laughs> birashoboka cyanke ntibishoboke ariko turaza kuvyumviriza muri aya makuru akomeye cyane aheje kudushikira butwanze akarenganyo kariko karakorwa mu gihugu c'uburundi n'ibindi bikorwa bitandukanye vyibonekeza mu mugambwe n'ibindi vyibonekeza mu ntwaro y'umukuru w'igihugu majora evaristndayishimiye ku kubijanye n'ubutungane kubijanye bijanye n'uburongozi n'ibindi bitandukanye biravuga ko hari umutama yarungitswe mu biro vy'umukuru w'igihugu gushikiriza umukuru w'igihugu ijambo rikomeye iyo yobarungitswe nande

bikaba nyuma zuko abene igihugu bobo bafise ubwo butandukanye kubiriko biravugwa ku mugambi wo gutembagaza ubutegetsi bwa nyene major Evariston ndayishimiye insiguro ninyishu vy'umukuru w'igihugu turaza kuvyimviriza muri aya makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira niyemvo yoba iriko iratuma umukuru w'igihugu nyene cyo major Evariston ndayishimiye avuga ko ashaka gukura general Prime Niyongabo mu mabanga mwarumvirije mu mugambi wo gutembagaza ubutegetsi n'ibindi bikogwa bitandukanye byaranguye bijanye na Prime niyo ngabo vyose rero turaza kuvyumviriza muri aya makuru akomeye cyane tubandanye tubashitseho kure yacu ari no yanyu ya burundi news TV aka kanya hari ayandi makuru avurwa mu gihugu Burundi tugira ngo dutangurireko mu nyuma turaza kugaruka tubashitsa ko ayo makuru avurwa muri politique ndajandi atandukanye reka dutangurire ku bibazo bikomeye cyane biriko biribonekeza mu gihe gucu Burundi n'inyuma yo ko reveriya no ndi kuri yo ku rubungu mukuru umugambwe uri ku butegetsi kugwe ku gihugu mu gihe Burundi reveriya no asaba abanyunwanyi ba SNDF kwica bo bita inshyisi byose yabisubiye nyuma y'ikiganiro egeranye kandi mu gihe yari yagendereye abanyunwanyi bo uyu mugambwe uri ku wasendedefudede kuri ubu ngubu rero akaba yabasabye ko kuri ubu ngubu abo yita impshise kugira ngo hasigare intama y'umunyamabanga mukuru w'umugambi we wasendedefudede ku rwego rw'igihugu asaba abagumyabanga kwica abo yita impshise kugira ngo hasigare intama reva ariya n'undi kuri yo yabivugiye kuri iri ngenekerezo aho yari kabarore ntari yakaganza muri iyi ndwi hari amakuru akomeye cyane ko hari ku igenekerezo rya cumi n'indwi munyoni umwaka w'ibihumbi na mirongo ibiri na gatatu aho n'ubundi yahora abishikiriza amakuru akomeye cyane yaje kudushikira kuri ubu ngubu rero yari yagendereye abanywanyi biwe nk'uko amaze iminsi abikora mu ntara zitandukanye aho yari yagendereye igitega avuye mu kambi za gisirikare zishika zitatu ari kumwe na generale pirimeniyo ngabo kuri ubu ngubu rero aho yahora agenderera intara zitandukanye zigize igihugu cy'uburundi bamwe mu bagumyabanga ba sentide fd bo muri zone rugazi omnkabarore bavuganye n'ikimenyeshamakuru cyacu brundi newsi tivi bavuga ko bafise ubwoba kandi bafise amakenga bivuye ku ijambo rishigikiye kandi ryashikirijwe n'uwo arongoye umugambwe ku rwego rw'igihugu kuri ubu umwe muri awo yagize ati twaratangajwe cyane n'ijambo ryiwe rihamagarira gukora ikibi mu gihugu cyacu cyiza cy'uburundi idusavye yadusabye kwica impyisi hasigare intama mu yandi majambo yadutegetse kwica abatemera akarangamutima ka sendede efudede amakuru adushikiye ku wundi munyuranyi ashimangira avuga ati umunyamabanga mukuru wacu yise impshisi abanze kwinjira mu mugambwe wa sendede efudede intama ni abanyuranyi b'uwo mugambwe bemera amategeko y'uburongoze ku bwa reveriya n'undi kuri yo umunyamabanga mukuru w'umugabo uri ku butegetsi wa sendede efudede ngo abarundi bose bategeke

ntibyemewe guhitamo kuko ngo abatinjira berekana ko ku mugaragaro ko batari mu nzira nziza tubamenyeshe kandi ko kuva y'aho yadushikirije amajambo akomeye cyane hari ibintu bibandanya ku mu gihugu cy'u burundi tubamenyeshe ko kuva y'aho du hadukiye za politiki mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu zitewe n'ikiringo cya gatatu c Petero peteri nkunziza kuri ubu ngubu uwo munyamabanga mukuru w'umugambi wese n'udedefudede yamye amagare abanywanyi b'umugambwe w'uyu kwica abo batavuga rumwe cyane abanywanyi b'uwo mugambwe batambikije habiri amakuru adushikira yandi turabashyitsa ko mu idonido ry'amakuru tubandanya gukusora kandi tukadosora tuyabashyitsa ko kurimbanisha kure yacu ari nayo yanyu ya burundu n'iyo sitivi ari na byo biriko biraheza kandi bigatangura gukurura ibijanye n'indyane mu gihugu cy'u Burundi mu benegihugu bikaba mu nyuma zuko abakozi bato bato kaminuza y'u Burundi mu bigo vya mutanga na kamengi baratabaza kubera inkoni abo bakozi bamenyesha ko aheze igihe bakubitwa n'urwaruka rukurikiye na none mu gambwe CNDF rukikuza kandi rukizura mu masaha y'ijoro mbonera kure zigakubitana na cane cane batashe bavuye amakuru akomeye cyane yije kudushikira akarorero ka hafi ni nk'umunyezamu yitwa jean dod bwayaze yaraye akubise arashajya nizo mbonera kure bongera bamwagereza ko yari yivye ikirato ubu aho ari mu gisho k'igipolisi cy'inyamiramabibi pejeni kiruruma amakuru akomeye cyane yije kudushikira ubu batazerabwayeze yatwawe n'imodoka y'umukara igisata cy'umutekano aho muri kaminuza ikigo cy'umutanga bitabo ni uyundi uyu ndi nanone umukozi aheruka gukubagurwa n'izi mbonerakure kuri ubu ngubu mwarumvirije ko ayo makuru nk'uko twayabashikirije hari uyundi mukozi aheruka gukubagurwa n'izo kure muri kampu ka mpenge yitwa imirire ndihokubwayo yarakubiswe bikomeye cyane akaba yamaze indwi yose mu bitaro yasohotse kuri uyu wa gatanu uhetse hari ayandi makuru nanone aje kudushikira bamwe mu bakozi baremereza ko iyo mbonerakure zishigikiwe n'abamwe bamwe mu barongoye ibisata bitandukanye aho muri kamenuza muri abo harimo gahaya srorestini na boniface abakozi bararonderwa ko nizo mbonerakure wuguruye urakubitwa ugahasha nanone wanse kugurura nayo urakubitwa kandi bubakera ko bagutegereje ariko bagucunga ngo ukubitwe abo bakozi basaba ko uburongozi bwa kaminuza y'uburundi ko bukingirwa yu nanone kandi kuko abantu bageramiwe amakuru ashikira itotorokanirizo nanone ry'amakuru ya burundi TV ko umukozi yaraye akubiswe inkoni mirongo itanu yongera atanga amafaranga ibihumbi cumi azira ko yiyafashe aciye umusigati mu masaha y'ijoro izo mbonera kure zatanguye gukizura mu gihugu c'uburundi amakuru akomeye cyane aheje kudushikira rero byose turabyumviriza muri aya makuru aba akomeye cyane avurwa muri politiki bikaba mu nyuma z'uko n'ibihugu by'amakungu byiyamirije bibijyanye n'uko kure mu gihugu cy'uburundi arizo ziba ziri ko zirakorana n'igipolisi n'izindi nzego zitandukanye mu gihugu burundi biba barababaje cyane mu gihugu cy'uburundi bikaba mu nyuma z'uko nayo andi makuru akomeye cyane aheje kudushikira kuri ubu ikibanza gishyirwamo umwanda uva mu isoko kayiyogoro imba akamba kizuzura kigasesa ibarabara amakuru akomeye cyane ni uko icyo kibanza yageranyirizwamo iyo micafu kiri mu bwinjiriro bw'umuryango w'isoko k'ubw'ibarabara bita ku mpine aho basanzwe bakorera inyama amakuru akomeye cyane rero aje kudushikira ni uko abihereza akanyayama n'abahita bavuga ko bidashemereye kubona uwo mwanda wuzura gushika n'aho wisesa mu ibarabara bakagira amakenga ko bishobora guteza indwara ziturutse ku isuku rike umuyobozi wa w'azoneka y'igororo amenyesha ko abasanzwe bakora icyo gikorwa gukura imyanda muri icyo kibanza bari kandi bahembwa na komine ngo ntatahura impamvu bate bakuyikura ko ku bw'ibyo arakebura nanone akanaburira kuko bafise amakosa basesa uwo mwamvu nanone none ku bwinjiriro bw'icyo kibanza aho wushikana imbere ivyo bigaca bituma haboneka ko huzuye kandi hataruzura ayo iwanyu birameze bite muturungikira amakuru tubatabarize hari amakuru akomeye cyane igyandi abahejeje kudushikira ngaho mu gihugu cyacu 'uburundi tuba tugira ngo tubashitse ko ryose ido n'ido ababijejwe nibabikurikirane kuri ubu ngubu ibintu vyba bejee gukomera cyane mu gihugu cy'uburundi nyuma yuko twubabwiye amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira twubabwiye ko umugambi uri ku butegetsi wasi dede efudede ariko wari werekezamwo inijyane inyuma y'uko hari abadashigikiye akarwi binyegejemwo n'ibihangange bitandukanye mu gihugu cy'uburundi harimwo kuri ubu ngubu reveri ya nundi kuri yo munyamabanga mukuru ku rwego rw'igihugu nga mu gihugu cacu cy'uburundi kuri ubu bikaba bivugwa ko munyamabanga mukuru w'umugambi uri ku butegetsi wasi dede efudede reveri ya nundi kuri yo yobariko aribo rekezamu mabi ateye ubwoba kandi atagira uko asa mu gihugu cy'uburundi ibyo byose rero bik vyemezwa na bamwe mu muri uyo mugambwe batrungikiye amakuru kuri ubu rero tubabwiye namakuru akomeye cyane kubijanye nuko biheje kandi bitahuritse ibintu biriko biravugwa mu gihe cyo Burundi bijanye n'umugambi mugambwe wo gutembagaza utegetse ubwanye n'icubura Major Evariste ndayishimiye ibintu byo biheje gukomera cyane nyuma y'amakuru akomeye cyane yagacamutwe turonka ava mu biro by'umukuru w'igihugu biravugwa ko ari abasirikare nabo bagishigikiye umukuru w'igihugu nyicubura General Major Evariste ndayishimiye ariko nanone ko bararonderwa n'ubutungane ibyo byose rero bikaba biri ko biraba ku mvu z'umushikira nka joan mbere gérive ndirakobuca ntibisiguritse biri ko biraba mu gihugu cy'uburundi ubyumvirije uragira ngo ni ibisetso n'ibindi bitandukanye ariko ndababwira ukuri biragoye gutahura neza ko yuwousimabik umukuru w'igihugu gérive batazira batazirandakugarika iyo ushobora kwemera kwinjira mu karwi ko gutembagaza umukuru w'igihugu nyacu wa jenayi majoro evariso reje mbere katugaruke tubabwira ukuri kubijyanye n'ibiri ko biravugwa ku mugambi wo gutembagaza ubutegetsi kera inkuru nziza umuhungu w'umuyisilie peteri inkuru nziza kuri ubu ngubu nawe yoba ejeje gufatirwa ingingo ikomeye cyane nyuma y'uko umukuru w'igihugu nyinshi w'ububariro evalitisoni arishimiye ariko arasaba y'uko kera inkuru nziza ari we yosubirira generale mu burongozi bwo kurongora igisoda cacuciza cy'uburundi

kukura generale prime niyo ngaho mu mabanga bikaba biboneka ko kuri ubu ngubu nk'uko abahinga mu byerekeranye na politike babandanya kubikora ko amatoza bikaba biboneka ko gervendera ko buce bataziranda kugarika nawe nyine yoba ashigikiye umugambi wo gutembagaza ubutegetsi ariko ntabitahure kandi ntashyire ko umukono ntanasigure neza ibijyanye n'uruhande ahagazeho ariko birumvikana yuko byaba bigoranye kuba umushyikirankanje wa mbere y'uko iyo ku kuko kumukuru w'igihugu y'incu wari jenali majoro evarison ayishimiye mu gihugu c'uburundi akaba yiyemanga acigikiye ka jenali pirimi n'iyo ngabo karahiriye gutembagaza ubutegetsi bwa nyine cumi na jana ndayishimiye ibyo byose rero muri aya makuru yacu turaza kubigaruka ko mu makuru yacu aza bikaba mu nyumazoko ku rungo mutandukanye uwaho uzana umushyikira nka njiwambere nga mu gihu cya cumi n'undi mwarumvirije ko hari amakuru akomeye cyane yaje kudushikira ko yari ko ararondera bitvanye n'uko generale arenga iyo mu bunyoni yari yamusabye ibintu bikomeye cyane bikavugwa ko yari yafashwe n'abari mu igendereza bivugwa ko ku rubungubu uyu mutandukanye ariko ararondera abatembagaza ubutegetsi nk'uko ibyo byari byatanguwe n'umugabo w'iwe generale arenga iyo mibunyoni amakuru ava mu gisoda aremeza ko uyu ariko araronderwa kandi ariko ko amatoza nyuma y'uko humvikanye ayo makuru y'uko yoba ariko ararondera ibyo generale arenga iyo mibunyoni atari yashira mu ngiro uyu mutandukanye wiwe na bamwe mu baryango biyubaka umwaka bakaba bari ko baribonekeza muri uyu mugambi amakuru akomeye cyane yaje kudushikira rero turaza kuyabashetsa ko ido n'ido mu nyuma z'uko uyu mutamu ariko ujye uyibonekeza kuri iyi sanamu ari wenyine yoba ariko arafashanya n'iyo mutambukanyi wowe uwahoze ari umushyikirangantego wa mbere ngaho mu gihugu cyacu burundu generale arenga iwe mu bunyoni ku bw'amasoko yacu ibintu byo biba gukomera cyane mu rugo kwa generale arenga iwe mu bunyoni nyuma y'uko bari ko barasabwa ikode yigurura ahantu hari inzahabu ubuvuzi za gaciro n'amahera ya gaciro mu nyuma za miliyoni amajana atatu general arengiyo mu yari yasabye ko iyo zishikiriza muri leta y'u Burundi kugira aburanishwe yidegemvya ibijanye n'urubanza rwa general arengiyo mu nyoni byose tuzobigaruka ko mu makuru yacu adza ni yuko kere nkuru nziza na wenyene abaryango biwe bo bahejeje gufata ingingo ikomeye cyane nyuma y'ibiriko biravugwa mu gihugu cyo Burundi ubijanye no gukura jenerale prime niyo mu mabanga biravugwa ko bishobora kuba ibintu bikomeye cyane nyuma yuko humvikanye ko w’umuyisi w'umuyisilie Nkurunziza nawe nyine yoba ariko arazamurwa amapeti mu bijyanye na politiki mu gihugu cy’u Burundi. abaryango biyobora afite icyoba nyuma yuko kari Nkurunziza yoba ategerezwa gusubirira generare prime n'iyongabo umwanya wo kurongora igisoda cy’u cy'uburundi ibyo byose rero turi buze kubigaruka ko mu makururo yacu aza dutambutsa kurimbonesha kure yacu ari nayo ijyanyo ya burundu news tv nizere ko aho uri hose wumviriza aya makuru yacu umerewe neza reka ndabukengurukire cyane nshuti munywanyi twabangiye muri ibi biganiro n'amakuru dutambutsa kurimbonesha kuri iyi yacu ari nayo ijyanyo turaza kugaruka tubashyitsa ko n'ayandi makuru avurwa mu gihugu cyu Burundi avurwa mu bisata bitandukanye by'igihugu igisata cya politiki umutekano na n'agatekakazinamuntu n'ayandi makuru mwamwaragiye munyegereje umuranze ko ng tube niyoze utivi tubashyitsa ko amakuru abena igihugu tuba twara tunyegezwa ariko ngaha turayegeranya tukayatosora tukabashitsa ko yose mu biganiro bya minsi yose ido nido reka ndagukangurikire cyane nshuti munywa kuri we wajejewe kubyonda ijambo sabone kuba atarabikora aka niko karyo ndagusaba muri ibi siyi videwo urabanditse ijambo sabo mubyondeko uracurabona ari akazu ujyana honyine mubyondeko hantu tujye turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuriyimbonesha kuri iyi